Jika mesin cramping Anda mengalami kendala performa, jangan terburu-buru membuang atau membiarkannya terlalu lama. Bawa saja ke PT Jaya Timur Inti Nusa Abadi. Jet tempur saja bisa diperbaiki, apalagi mesin cramping. Hehehehe. Mesin cramping ini mengalami kebocoran pada silinder hidrolik. Maka dari itu ada penurunan performa pada saat sedang melakukan pengepresan. Karena kita Jatim kita cari akar masalah dari kebocoran pada mesin cramping tersebut. Pertama-tama kita lakukan pembongkaran pada mesin cramping. Lakukan pelepasan part-part mesin cramping satu persatu. Ternyata solenoid valve pada mesin cramping ini mengalami kebocoran dan harus diganti silnya. Bersihkan noda-noda yang membandel pada rahang mesin cramping. Agar lebih bersih, jangan lupa kasih skin care. Hehehehe. Pasang kembali solenoid valve dan pastikan seal sudah diganti dengan yang baru dan aman. Setelah dilakukan pergantian seal pada solenoid valve, pasang kembali dengan baik dan benar. Berikut kondisi seal piston sebelum dilakukan pergantian. Terlihat kondisi seal piston mengalami kerusakan dan ini yang mengakibatkan mesin cramping mengalami kebocoran. Kami lakukan pergantian seal baru untuk mesin cramping ini. Pastikan seal sudah terpasang dengan benar. Selanjutnya pemasangan die set dilanjutkan dengan memasangkan rahang mesin cramping. Pastikan die set dan rahang mesin cramping terpasang dengan benar. Sebelum pemasangan piston mesin cramping, beri pelumas agar memudahkan untuk proses pemasangan. Pastikan die set dan piston mesin cramping terpasang dengan tepat. Selanjutnya pemasangan nut piston mesin cramping, putar hingga masuk dan rapatkan. Begini kondisi nut piston yang sudah terpasang dengan rapat dan benar. Dilanjutkan dengan perbaikan sensor tekanan. Sebelum pemasangan cover mesin cramping, kita pastikan mesin cramping berjalan dengan normal. Pasang part-part mesin cramping dan pastikan tidak ada yang tertinggal dan terpasang semua. Terlihat mesin cramping berjalan dengan normal dan siap untuk dicoba. Press hose R4 3/4, hasil pressnya 34 mili. Pakai das 32,
Sip. 3,5 mili. Sip. Dilanjutkan dengan mencoba hose, pressure lebih tinggi atau kawat 6 interlock. Hose lapis 6 interlock 2 in, hasil press di 75 mili. Tujuh puluh 74,8. Udah sip. Di 74,6.